Itum akam lo. Same hula excessive adim ke chokche pulote, ilitum ta accept nangji, lasi hadak ta, nelitum ta pulo, je labangso a-case along, non itum kachini nangji, akenangsot nai ke lalo, non nangtum aphan kethan ke lalo. Halaso a-case abang ke non nang, KSA aphan pangtonri nang a-case ta kali. Athema pilo pulo tangte, labangso aghotona KSA office along dokoklo, halabangso aghotona KSA office along dokoklo pulo tangte, laso aghotona a-solution kevanji koson klem nangji. Halaso solution kevanji kosonlo pulo tangte, KSA office along lason ason a-problem dokoklo, komatne neliphan lam thengong chotlo, lasi nangtum KSA pen ingsaiji ma ingsaise. Di, ba ilitum a-solution kosonlo kevanji. Next ilitum Karbi Lo Charli Asong asai hem along itum chingvai me. Puvoiphit same non ke third party atum nangkachechokdun ajoine. Third party atum nangkachechokdun ajoine, aning kangsam alangli areng solo pulo, hospital ponoi pulo alangliphan treatment aphan same ko-an ma kedam nangthanam, medical expenses aphan nangchipidunpo pulo, alangtum aphan damlo, aning sam photo viral lo, anke ajo abang ke case pidamthe. Pulo tangte hala case kepidam komat atumlo, la matha nangji ako. Karbi tangte Karbi pu atumsi case nangpidam. Pulo tangte Karbi Lo Charli Asong tangte Karbi kali ma. Karbi Lo Charli Asong atum ke Karbi kali ma. Kopi pulo ilitum kachesovi a-solution kevanji aphan kopi pulo apor apupedia. Aning sam case nangplanglo, alanglitum diya chohanglo, dak both side, both party same alangtum diya chohanglo, alanglitum apology letter chetoklo, both side a-case ju-et aphi, ajo pi pulo lason, alanglitum dam pen case pidamde. Ko laso case pidamde ajoine si, pini ta ako KSA si threatening la, je, nangtum KSA member aphan sor nangji. Nelitum aphan jongsi, ilitum aphan jongsi KSA atum kechokche dokok pute latum song aron atum ke lake action echen pulo. Puvoiphit same action kenji aphan apor chipi nangji ma. Kali ma kali. Action kenji aphan apor pi nangji ma. Aning sam ghotona dolo, ajo case pidamdelo, next day abang ke Karbi Anglong KSA aphan kangton thuta. Kopilo le duli. Lasi, ilitum same action ni same next day chingvai na, office hours do. Halaso chingvailo pulote, jongsi kadokave chingvai sar pen jongsi action en nangpo pulote, action en nang. Di, non ke apor nangpipe. Apor nangpipe pinsi, non abang ke lapuson alam ke abang ke, lake chokche. Lasi, ning pinang ne ke lalo, Karbi Lo Charli Asong, bang rat akangton atum, ko-an atum si nangton unpo. Di, ko-an atum si Karbi Lo Charli Asong aphan nangtondet unpo. Pini Facebook along nangkangton atum, pini rat achetai along nangkangton atum, penap penapdik Hemprek apharman kachesong along nangkarjapdun hai ma hai ne ma latum aphan arju nangji ilitum. Border akesung along atum vang hai ma vang hai ne ma arju nangji. Tapan along, border along ko-an kesung, dak has, Meghalaya pen, ilitum chihoi non, adoi hoi non kachi akesung, komat bang ko-an si nangkarjapdunji ma, hala lang nang. Social media along bang nanghangjo nangkangton, ilitum halahei itum matha nangne. Itum kachesong, itum Karbi Lo Charli Asong, itum a-vision do, itum ke khei tholo nang lapen longri peklar lo nang pu, itum a-motto do dopo si, bang nangkangton nangkangthir dopo, police pen keso nang dopo, bang ajat sonsuri bang nangpu dopo, itum ning chipi nang, itum akam chiklem nang, pini nanglitum kamatha ason athak, Article 244A, itum Hemprek hang nangji, Article 244A non ari soi jama tha nangji, hul ha kimi akam itum klem bom nang. Pini het, Nagaland border along same, bang jong nangtonjo sai itum la-ansi klem hadak, Nagaland border along inut asarbura aphan, auto pen ponsi kidnap damdetlo, patumi pen kiri chon polo, laso sarbura aphan atum ta pinang anrilo, KSA atum si kirilo, hadak Naga atum ta mena cherapdunlo, ridamlo, non amonit aphan longlo, lata kethitanglo. Tangte halahei akesung along, non Facebook along, ba social achatai along, ilitum aphan nangkangton atum lahai akesung along rapdunlo ma. Rapdun dang ave. Kerapdun ma lo non pini dead body pon. Non ta moi vangbom sar aphan, president sar aphan phone nangkorilo, non postmortem kevanji. Komatlo kacherapdun, KSA atum si cherap. KSA atum si cherapdun. Pini atumi he same bang nangtonjo sitame hospital along bang pho aphan patumi ilitum avi akejoi pen pidun. Lake bang social media along nangkangton atum le avi chepidun ke. KSA pensi akejoi pensi avi chepidun. Lasi bang nangkangton ke ilitum phere nangne. Lapen bang nangkangton nangkangthi ke ilitum ning chita chebi nangne. Akimi akam pima klem nangji ke klem nangpo. Dambom nangpo. Lasi pini itum lason athaksi kevangjilang arni an KSA la-ansi pangtang thu nangpo. Lapen chethan chimum thu nangpo, la-anso sisi KSA pangtang thu nangpo non non ke. Karbi akhei amei apung pulo tangte. Kali ma kalang di. Lasi lalo itum keklem kemesen apotsi pini rat nanghangjolo. Pi itum kemesen apotsi rat atum, alam itum along nangkachophodunde apotsi bang rat atum nangkangton nangthilo. Hala pe itum welcome theklo pulo tangte. Lake itum asong anso si kang. Kali ma kalang di. Lasi ning chipi pon nangpo, itum lahai pen ning oi pon nangne, itum bang non, amat ke bang law and order si itum asong aphan nangpidetlo, bang rat atum itum nangton nangthilo, puvoiphit same, BNS non kimi do, la defamation case di, itum ta defamation mama, organization aphan. Personally nang itum bang problem ave, same organization aphan, non amat bang nangkangton nangkangthi apot, lake itum same isi action chepaklang nang, same non amat ke itum leaders atum lo, non amat ke bail longlelang, lasi mo bail longlelo, te itum same lake klem nangpo. Di, lasi penap penap tik pen, ilitum aphan komane political iphu nangvas chomchom pen itum dun nangne. Ahokpet hu laso ta neli pulo mati di. Komane itum aphan kachesong, ajat kachesong lo, bang ale longlo pote bang nai di bu podam jui di, di. Open neli pulo ke, Hemprek kachesong pu. Dambom bang bomlo, pini arni sir, ilitum asar nang Khorsing sir aphan. Chelang dam-etlo pote ingjinso meme pu ilitum sir aphan ta. Khei apharman kachinghon ongsi sakuri ta alangli chi-resign detlo. Khei apharman kachinghon ongsi pini achu ta lok rulo. Tame pini ta ilitum along dolang. Pen ardi do dolang mo an ilitum nangthan piji. Lasi ilitum ke lalo. Ko-ansi pu kesung kepo dolang. Di pini Ajit Timung sir. Ajit Timung sir pini alangli same ko-an ni sandal alek pai pini ban pai Lurangso bojar lo. Achu lok rulo pini anta. Sa pini anta me alangli khei aphan ajat thiplang. Lapen alangli pen arta kave kave atum barta kedo atum same, alangtum kachethan ateng pulote penang do bebosta avelo kedamtang atum ta dolo kali ta dopiklo puvoiphit same alang ke non tu ta ingtang kringlang. Di, lasi khei apharman ahokpet karjap atum pulo tangte bangso suri le nang pusita lake ahokpet lo Karbi akhei aphan si karjap lote lake ahokpet lo. Lapen rat ahirjume dole. Lasi lalo, pini Karbi Lo Charli Asong atum akemang ke lalo, khei ingthu lonang, lapen longri peklar lonang. Di, lasi khei kangthu, lapen longri kangthuji aphan pulo tangte, itum kopilo, itum non ason, itum methang akhei along, akesung along, an lo pote itum si arjap lap nangpo. Pini ajat akesung along, bo pen neli pulo ke, bangso suri bang nangtonot, itum akeme akam lok si keklem nang non anta. Akejoi pen bi kechipidun, akejoi pen itum bang aphan kerapdun, kithi kejang aphan kerapdun. Pini admission kelongle problem si itum keso pidun, jo hu lahai ke itum klembom. Pini dak bang nangtonri same itum ahokpet Karbi Anglong lapen Dima Hasao arat aphan Hemprek itum akar-i, Hemprek palong pivek nangpu, halabangso kamatha pen pini itum dak klem. Di, lapen nelitum non kevangji 5 arni same nelitum Delhi dampo, Jantar Mantar along same itum ako dharna dodam thuji, lasi Hemprek apharman si itum dak klempo. Di, lalo lasi. Keme akam an itum klem nang. Bang akheng non nangkipu alam ke pu pen arjulo pote pu pen pabar pon nangpo. Di, lasi itum Karbi akhei aphan ke, bang jonghe sonsuri nangpu sitame, bang sonsuri nangpu sitame, ilitum ke akeme si klemvek nangji. Pini labangso case apot, non anta neli ning chidukpik an nang lalo. Pini khei mo bung la-an ilitum klem-et pen. 1959 pen Karbi Lo Charli Asong amahang pathekdet pen. Ilitum ajat akesung along arjapdun thip pen. Pini non ko-an Karbi akhei aphan chinghon ore sitame alanglitum matha thipin pen pini KSA aphan nangkangton nangkangthi abang ke lake neli ning dukpik hangjang. Mane personal Barnabas Killing kechoklem chokchedetlo, neliphan nangton nangthino, neliphan nangsaino. Puvoiphit same labangso Karbi Lo Charli Asong aphan nangkangton nangkangthi abang ke ning dukpik. Lasi lapuson abang ke madu ta klemkledet nangji. Athema labangso asong le ingthurji. Labangso asong le khei apharman karjap kali puson te labang pulun thai besa. Khei apharman ke madu non ta pini labangso KSA Inglongpho pen leader nangman abang dolo. Pini labangso KSA Inglongpho pen same kachichar abang dolo. Pini labangso Inglongpho pensi kachinine atum chinidunlo. Di, lasi hu labangso asong aphan abang kangton kangthi abang ke rat atum nangchiningrilo. Nangchun same ke Karbi Lo Charli Asong aphan abang ke manting pira. Dak pini labangso asong ke pini neli dolo, pini pu Budho sir dolo, pini aprat pika nuka pe si vangpo, lapen mo philo ta ka young generation si vangpo. Lasi itum apor chipi nangji, man pi nangji. Karbi Lo Karbi akhei birvetik ke labangso Karbi Lo Charli Asong ke doverpo, lapen dothipji, lapen kaike same chesong thipji. Lalo. Lasi ahoklo, pini neli apor ta cheng unang naklo, same isi, ining ke-oi ta do, ining keduk ta do, je pini labangso arni ke, ilitum 2013 aningkan, ilitum labangso Hemprek apharman kachesong ahut, ilitum Karlitang, ilitum akorte lo, Rahul Singnar, alangli same, pini ke alangli kithitun nang arni lo. Lasi hala abang isi ning duklo, lasi kevang chelang an, alangli akemang same itum kepapeng ponji aphan, labangso Article 244A, lapen labangso Hemprek kehang a-movement la-ansi kepangtang ponji aphan ilitum klem ponpik nangjilang, lapen ilitum chepaduk along ilitum chun chunvekji, lapen ilitum kachepadukji along ilitum non abangke ilitum matha pame nangpo, non ove kimi atum ke thek ta thekpikpiklo, nangre ta nangre pikpiklo apotsi ilitum klem pame nang, dam pame nang, lapen ilitum bidi suri ilitum chepachoi ponbom lonang dei. Lasi neli lamthe sitame pading damlo, ilitum speaker dolang lapen ilitum a-president sir ta dolang apotsi neli pu-an lamthe kejai pensi neli lamthe re dei chiklo. Kardom, thank you so much.